fede gori jigew nulu yere binu ka dungli da be mo fo ko auzu billahi minash shaitanir rajim wade la kuma fola mi mbika fo ko shetane ya juguye ana ay min juguye sabela o tegele de ibi kuma mi fo aka sore ba barake iblisi kale alay akon tigi ala mi deli ikanan faga mbla be kofe ni be faga kan ke bella baye ala ko dora be nyono ko de bi nafa nyo dimo nyo kiye ako ala bellaydu taye nkelenti ta jahannama na de hadama de ni jinew beccogo ya beke katanu wuyen no fe jan mana se fen na betano ye oni kata tasuma na nyofe ala ya jabi qur'an na jabi yoro dama doni yoro dola ba fay mama mana tugi ko be enulu beke ka jahannama fa bonda wolom blabala yoro dola ba fo fen kadi yo ke ne ka jon sanuma be minu yu jigi semene ala la nube ka tugu ne ala ka nyamariya kanko obuka tugu ala kira ka sunna ko itise kulu lafli se ni ki bulu fli ala yere de bulu bine kukle iblisi kale akwale kelentita tasmana fiu wa o kale ngai ale bode ka koy ngaun chaman de nyina ne do ko mai ala yere be kabako yana qur'anena ay kuma infam nango ala be kabako yana ala ka kabako yani danfen tatikele de danfen ka kabako ya jumeye fendo kera ale kunta do ko beke ala ka kabako ya jumeye fen chejugu do kay hinebe ala la ala yere ke hinemne ni ke chogodi imam abi iblisa ka kuma fo suratul kahf la watimi ayi kanto ako wa idh qulna lil malaikati isjudu li adam fasajadu illa iblis kana min aljinni fafasaqa an amri rabbi akotuma min an yafo iblisai afora melekeu be iblisa buchela kwa ya tebiri adama ye folide do batote wa ikado ni alagi blamina okora kebi ka ala de bato adama bato li kundede yoro dobu profite ni yoro fe akwa ngana ambiri mo ya ala dungo ko melekeu ku biri adami ala ko melekeu ku biri ala de ya ba fo mo ko biri jogoli ala de ko melekeu ku biri ka folike adami iblisa buchela be biri funa bora iblisida ala ko bana ko kana min aljinni abjina de kundo meleke kunte meleke tisaka ba ala kan yamari akamo ako fafasaqa an amri rabbi ayi fosi ka bo amaka nyamari akana ala bana kaba ko kuma mi foka tugole ko lamini ya kala wallahi fibe maloya adale kala de suratul kahf fibe maloya afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya min duni akwa yaba kate turu au faye ayaba ni ala nyamariya ni ala ka nyamariya kamo au de binabi ko no zuriyauta ko ka au teriye kani ala toyi bi sali zalimin badala ko to ngani kala bu se falan ko juguma na sa ni fa kele bi ebe ko de ta ko ki teriye o iblis a chesirle mbambe no feya anga tabiya ula jaban yoro jume nga juguna be yoro mi abe do faraka chesirika kateme wati bela jeleka ibado wati jume ye ni melekel mautu ya nyesha mo kabena nimine iblis abay adeum be wele akasora su wele aina andesera chaina sambinani andesera la sambi woro andesera musogorobaina sambi woro sambi olobla aina ngata ansigi anku ya fanfe anga kuma jugu do ada wala sa ko fala mo kafir la makata Allah harade ni yoro de ka gele na bay mo kanga joro ni femiye no te ka joro no yebi o de laban chogo ye ala kira sallallahu alaihi wasallam akmo de duwa ka yere watibe qur'an yere bo de fanye ango duwa ka rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana kana ndus kun kelengo an kandalen ko ma chama be oni aljina to bito sibriya kele abe bara jugu ke abe tasmana doni jahannama to bito sibriya kele abe bara jugu bara nyuma ke abe aljina o ko ray jumaye eta de bi laban chogomi eta de bi sa chogomi halni be bara nyuma na kana yada halni be bara nyuma na kana kinya koroke idda ma meleke de ran chama ngake wala boyde ira ba so ala do deme abina misrila wal ma bi nyuma ndo ke abka nya koroka le re jibrila de sisa ni yak makame iba foka donal jinna nakaba ni yaka ke wale ba fa an kon klala kaba e karsa koni ni karsa sara dora ale kon bita aljina de la hey ayaw janto kuma jugu fo mode ni ne bara imbe ka jamana in kono kama chama magosa
ambe mau dondo aljine kono ne anda ye chogomi ki bolo nyesi ma kelemo ko karsa be do aljine na o ye fenye na chama ide joni bo fo ala kira sallallahu alaihi wasallam ulude bise ko fo e bise ka fo karsa ay be ka aljine kono de ngwa barake amba jigiya be do aljine na ala ka aljine no ya yo bebe enga karsa dona aljine na kaba fo dawbe no kam ma fatura do me bab kale ka toroba sara do me ko claire mo bo alere ko ni fe ko itama sen ko dona aljine na neji be jigi jamana minu na do luka shuba fo chogodi sante tige yoro minu do kani yere nege hamite ka fo nana fatu kito sujudu de la walma ifatura uliye tamasiya nyuma ye nga hamiye jume ye ala wele wati bela jele ala kallaban chugo nyuma ndimo ka sori ba bara fanana odi hamiye ambe ka yere nege ade amba yere nege kosobe yoro ni mingwa ni kwa dora ambe sika shaidu suya kla mauni nyonche ni shaidu sude afatura adona aljinena ake shaidu suye chukudi do ba fo ambe kan kuma min fo yoro ni kuma nunu fo rabbi dine kuma be ma chama nga tension wuli ne ka kuma tede ambe kle gode fo ngi ga koroni ne me man koroni ala ide imam koroni ala kira ide sallallahu alaihi wasallam chedo fatura madina ala kira ga dugu sanu maina uba wele ko abasaib ay ta tarikhu kala kala je che folo min fatura ala kira kam madina sigila kira bolo ya lede baqiya kabrudo ala hiji noya mama ye no tara madina o bina do ka fo baqiya kabrudo mi ma folo mi sudo na baqiya kabrudo na ya lede yoro ni fuza manti abawire afatura do mi ala kira kasira sallallahu alaihi wasallam kashi nyini nedo akashira fuka bonji nyige asella shubuka kata ka do denge kono na bolo baraka manyi okulala sudo na yoro min doro musoroba do yikanto kerefe ako shahadati fika ya abasaib anna allah qad akramak ko men kale ka shereya ala men kale sigatala ala ni bunya donal jine kono ko ba halaf ngana fo ayo fo yoro mi kuma sera ala kiram sallallahu alaihi wasallam adimina anyeblena ni ala tanama ko de ke alebe dimi an wa dimi e men yebe ni an yeren ni sera nga kabila mo ni sera an dambe mo ambe dimi ala kira kunte dimi a yere de abidimi ala de kamo adimina akele kali kuma imme ay mo fara nyonga ako musoroba imo ako wama yudriki anna allah qad akrama ko mo ba yere la ko ala ya bunya ka bi aljina kono e kala je kasoro ni ya jatimna nga hada madi ya jatimnena e se musoroba kuma jugo yere fo musoroba ko ni ala mani bunya abi joni bunya ni ala mani ndo aljina kono abi joni do afatura inofe afatura ka to islamiya de la afatule eselaka afatule ere shuta ni bolo barka man ye ka do de kono e kasira foki bonji nyigi ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ay kuma min fombe mi deli ala kamo nena umbe kan kuma inta ka anga blanya koro ako amma huwa faqad atahu al-yaqin wala adri ma yuf'alu bi wa ana rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi ni kuma be no min blood duskuna ala de bado akoni chemi flede nabe aljinana wal manabe tasmana odangania ba lere bulo hanna soron ba jigi akwa be aljinana nga odangania ba lere de bulo ako wallahi ne muhammadu min jole flaw nyekoro ala ne min chewmo ne ta do ala bina min kenena kiyama do jango kata se awmo ni ala kiraka kuma sallallahu alaihi wasallam kasoro nare madu aljina kono matido ale de ma folo e kaburu be cika bo min dala ale de ma folo aljina bi dayele miye en ni hale ka kuma kai min ta do ka safo minena obe ka fo ka be aljina kono kasoro mata ima do ka ngako ni e kabo koy ibe do de kamedro karsa islamé de karsa koni ala ya faramo ayo kwa kumbe misi faka mo yo watibe abe nyono ko aljina ko gloni be soko de la segi ki se da ala kiraka ta sirala ni faturauka ode tamashin nyumai ni faturauka ode sabatiye note iblis kaseganga kuma mo iblis atesirle do atito ede ayo laido de ta'ala yo atanshi toyi ayi kalede ayi kale ala de la akon men kale ala ka bonya ni ka kortala nkele ti da tasmana de akuma danga de do
metani nunum bede no fe jahannama na ala nkelente do fiu an yere ben kale ka me am kala khatuba ko iblis abina munge nim melagel mautu na nasigi disila amma do melagel mautu atogon na qur'ani na ko malakul maut atogon na sunna na malakul maut ka foka to Israel o sabatilente ala de ya wele ko meleke min blale do niminana atisaka ni bo ayere mo ko ala de bi jenda mo ma million aba ben ni bo nyon fe sego ni gele ata kenya melekew nyebu tege kono ina fo ni to logo mata ka bla tege kono chogo mi nyebu lu tege kono tende udda donente milliard chama de bi ala fe o melekel maut na sigi domi idisila ko bara bina damne o do de ye ibina doko tanuni kanka tanuni ti nafani mabara nyumanke o do de ibina don ko jaja an be nya kono ya yere negende la hali mu'mini bina fo kale kuma kulonge de la jango kata se fasiku mo mu'mini ale bina nimisa aba fo alay nek me bara nyuma mina ala ibina faga atonga doni farakasa ala tenturu ko kelendoro ala kumberem ne ko kelendoro ala sarakati kelendoro ala ndatige ledo dola mblasa ika ntoy doro minute fla nga ya fa de la fe ka soroga nimine ala nyi ma do korofo ka kalo dala ala jonga ya fa de la fe sa bebi na nimisa nyumangela bi nimisa jango kata se jugumangela mo o yoro de mawbina bonyona o yoro de hadama de umina ke groupe flay mu'minu tabige jmeye kaba ko lamede neka kuma tede ambal make boraka kala yesita ni melekel mawtu nana kana mu'mini nimine ni damine doro munde beke na ya mine abake dondoni o iblis abi toro ana de umbe toro be munke obo wele obo no sigia fana bino sigia kunya fanfe obo ka fa kulo koro ni baran man bayin beke ala fana sona ke faga faga ta chama mbede minte yede ni baran man bayin beke ala bine ni mine ta hali mi ka ciu nyana bo obi singi muso imagita ni chedo obi muso imagita ki terke do jole ke doro ni isara doro ni minna ninta de wala sai ka toro obi deumbla ka imagi kolo yirila ni sara enya tala deumina ke fala itanjomi wala ibaye do fatu to be singa fo ala mo ko ala yen toro abo fo yoro me ni be binga wala ale fatura ka fuma juguto ala wala iblisa na deumbi yele ba fo ko ko ni nyana ko anye do soro ni mi tata sumana nga mu'mini tabuge togodi anni mi ga boni no yayi nuna no sigi kube ninke telma ala yfuni sireye odela naye minja ikle naija ikani iklere ni ikle wallahi ba to nasoro ni iblisa na deuna no sigi mu'mini ku yan fanfe kube kuma jugo faye kan mbara jugo nunu yirala wala sa ka ko jugo fo wala sa nogole kata lahara o yoro kele be ala be jende meleke mo aw be kam kono meleke o fana bina jinya fi ne ka kuma tede qur'ane la me qur'ane ba fo innal ladina qalu rabbuna allah summa istaqamu ala be se kuma na de yayi ay ko in fo ka be prepare la tige ka be wala parce que abado dugubina fa kalabanci wudela innal ladina qalu rabbuna allah summa istaqamu kuma min ko kulu mai alai ma min ko kulu tige alai ama bande summa istaqamu o ko fe usona tige yai mo yukle barala ala ku kamin ke yoke ala kira ku kamin ke yoke do biya be luba fa ko halni maseli ki ngani aka nyedro do biya ba fo ne kon flentita misri la ngante ma ko rofode kale ngani yakay hal ni ngani ay qur'an manay ka so konterti wallahi ni tisele kafiri de kafiri de ngani ya juguyati teme selbali aka ngani ya juguyati teme ka ala kan nyamari aka on soso eni ko nonu de ban fe abiu be ko kale ngani yakay ngani abse kan nyeka ala kirata bo o ngani yakay ni betaye o kuma seli foka se pere foka joli bo ala ala ko ni maminu ko kulu mai alay o ko fe ku clé jumeye sahaba yo koro chama foni aya ina de al istiqama o jumeye anga umar ka korata duranga alaje umar ibn al khattab sahaba bay radiyallahu anhu alay jumeye fo ako an ta'budallaha wahda wa an la tarugha rawaghana sa'alib kika ala kelem bato ikana nafiya ke islamia la ina fo kungo wuluni wati do ni bere diga konona
ka bere da ko abi da ka sen fila be ja ka kena fa sara ka ni na kilimne ni ko do dora ba kuluni la maka ka wuli ka boli kata ki kanu ga islam yalla de nonji ya dabla sina alanye kani se kele do ka kele toy kana ke fendo fe ki ba fendo la yoro ni ko kibe ni ko nunu bo nga baro la bi atoba dem ibakurum ba di islam yalla udkhulu fi silmi kafa ibakurum ba do islam yalla kana fo kibe do ta ko kadiye ka dobla ko mandiye o te islam yayi o ye munafiqiya de ala kan kishamo o ala ko ma min ko ku ma yale alaye summa istaqamu o ko fe yukle jamana ngona ya amika nyon nega ko sobede atoke rani go be dine rek ma fo mi aba ko hal nit nyete santoy beni ko ngodo hal nit nyete on ma kan be kan take ko na sira la fe ka bi nyana bo ay sarawu di yoro de ya nyana bo yoro de ya ni ma barake ya ibn misade ni mu'minin ni mne wati sira ni qur'ani aya ba fanye ko ma minun dara alala ka kla ku kle munde be kula iblis amanu negani damne katoka kuma jugu fuye ko fo alamo alabe meleke blaka jingi meleke bina mu fuye innal ladzina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون ملكه بنجي تشيدن تده نبي نمانته غالبا فو ملكه كاي جيغا كانا كارسا في سيسا إبليس أنا ديوم باكورو أين أو سيغا كرفه وبنا كان أفواي على يام بلاكنا كي كان سرا وباسورا نيبي كبواتي مي وبسيغا كال جنة سو يرالا وجل بايا دو فاتو تو يري أبي كورتو أني كبو أبا فوكو ala tani ye jona tele ala o chama kera tarikhu la kateme ma do fatu to abini soja abafo ko bismillah nyeda chenymo aye mine katani ye o chama kera melege bina fo ko kana sira kana fujunu imuso mi flede kana toro o be fana ba imaji irala ni muso in kuna kadi inyata la inabe aljine kono alere be korto akasa akata aljine kono sisa o bina de nunu irala ala bina de ko si kateme hali keto nyena mayala ko damate koy kangi ni sojani aljine mi na laydu tarawe ni ala de yaw ko nyena bo bay nya ko na jonon ko do mu'mini munafiki ko tede wani ala de ben jona ka ko e kiyama do o de la nimbe foy baye tamasien kaba ko maw ma do fatuto iba soro bu yelela ma do fatuto ay su ko law nyini ngawla atibe su ko la kana kama do lebuta ka fo ngabara nyuma do be no yera sula abise ko fo ko ke kama to waju do be fatu afatu to iba soro finendo ayre kunye mafimande wallahi malakal mautu ba ni mine ni bita bo wati mi adale po abike na fa so mo ka filia mo abike jemade dobe anyada bi noro ibaye de wiyere bito sigala balmo bito sigala ko eski hasara yere eski hasalendo dobe depuis ma kole uni ko nyanyini depuis la tukola fiya madamne ibaye so na fam bela jele bike parfum kasai jume meleke obuka yoro kasaja ala beni tamashen baw chaman ke kafir fanata o yo contraire de koy ma do be a jele do pasi nyene mayala na sara abi finka ke ba fo charbon do be afatuto abi dunglida mo ba fa ka fo la ilaha illallah akrefe atise abi jel muso do ka dunglita ka adamne fo ka laba do be afatuto abafo kuka kolonda mo ka ba yereke wa be wuli ala fe ka to koloni yereke de la koy abi wuli ala fe ka to dungli da de la koy abi wuli ala fe ka to ko jugu de la koy dobe una no sigi o kunya fafe karamo badde ndo kundo adone do tarikhula obuka to ka fo la ilaha illallah wala sa che ka fo atika sega kuma parce que ni sayanna na doron dabe girinya ambe kuma chama minani be sharti de madafa koy dabe girinya itiseka kuma atora obuka fo la ilaha illallah ala singa dabla ay mo fo akwai qur'ane takadiya de pente bi sogono benni so jara e mo fatu to buka qur'ane nyini yoro itama sen nyuma inde
ay qur'ane min yorom mi ay bulo kurum bake qur'ane na ko ne kafiri ale do ni tigi mo ayo forum dara ni bina ka wala nini e ka nyere nyini nganta bina ke chogodi ibisami ibisalla halaj mena ko yin joro yoro yin dorane no te sayan yere da matew sakara yin bego nene mati foko e ngana fora e sato abisaka ke bi juru kumbla ibita tasmana abisaka ke fana ibi sabati ibita aljinana ngoni ne mawsira Bilal daledo abisakarala Muaz daledo abisakarala nunu ye sahaba bawde ala kira ko ayu ka sabara mangame aljina kono nunu ye sahaba bawde minu aljina kono do garanti lendo ngaw benata be ujoro ledo o fatuto bika kabako kumofo Abu Zar sahaba baw ado fatuto abika kasim senike o ka mo kebe kasimuna ala kira kota ko hey ay negani kuma dablan koro koy kale ya nata halale kunga ke saga woro e mauka do asirane do ani alab na nyon kuma nyogo ya ka alita do abna mi fo alay kasura forul ye kubi do aljina kono ngami ta do aka farda kile mine ne do be jogodi wadela alaba fani kalla idha balagati taraqi kuni sayanana wa qila marraq jamade beto nyini ngalila jon nga furakati docteur so jumay mbise kosobe clinique jumay forle do kosobe ambe biye jumay tege katana jamana jumay na sisa tele ala wa zanna annahu al-firaq bana bato ere dale do anyebe dangani ala tamashiya na ka foko bana abuka fa kono nono mon bika giringiri ne ka ko bana ka bakoy atisa ka fa dala wal tafati saqu bisaq giringalo bi fonyongo ila rabbika yawma idinil masaq bibina siri kita ki sirin gai ika bazen borode ka samaka boyra ika vaccine daga bana ka samaka boyra ika mobile daga bana ki samaka bwa kono ika matlan kama ko mai ki jingi ka bwaka wallahi hali matlam min songoka no ni matlam be iti daw kade ubi dadde be nin tatnyene ni dore ka wani daro ka hali mati feka magawde be fanana tukuni imusomi inog meshi dungodo au farisugo gune nyona obata ke kaside atife aniga shinyofe oko bana kaba fenna na femi mbina koduma kari fenna na femi mbina jatige fenna na femi mbina faralike abe jamakulu fara abe sinyimo fara abe misiri safu doya abe terimo wabu buru ka boy femi mbina koduma kari no de isaya onana ila rabbika yawma izinil masaq bi arande buddo sera kibna sirikati di famaymo Allah fama ibna tidi alamo inana domi fini foy kuntila ibna sege katate finitila islamia de bi bonya koy ko ka kasange do melekela ode ye informu mi ni bela jele binado inote be informu kala menuna ala bini nyini ngaw bela jelena ni informu inde binado bela jelena abinado masite waso konta borode nyana ni do intaya yo kuma tala ibinado ki siringai fini min do poshi tala ka kunyan fam siri ka chaman jam siri ka seyan fam siri ka klaka ta hali moti fekiye ki do mobli do kono mobli mi nama ka ko kosobe mobli mi politique son afie mobli mi amagote de do ma kola mobli mi amagote papier talila nale na nadora hali do ti fekate matoy nga kasore bi sade de furatala ila rabbika yawma izinil masaq bibina ta ki siri kati di tigimo o ala ere ko na soro kafiri do ako fala saddaqa wala salla ama delika nyumonke ama sarakati bo ama ala tinyatigiya ama ala kira tinyatigiya ama sali ama barany manke walakin kadaba wa tawalla nga yake yere bunya de ayake ya daliya de ayi kodo ka ke ngana kande summa dhahaba ila ahlihi yatamatta ko fi ya kodo kataka demba yala yere bunya ani kuma langolo ka kodo alala ka ke jamane ya kuma yi nyene maye shi yakelen aya to anga jasa mata do min be lahara ni ya ma be kan fotoro do kay wallahi fatodo ate foido lalo mande do sayaw be ka ke chugo labe ma ka bako ya kosobe
sayaw be kan nan na cugula be hada made ka ba ko ya kosobe ni ma mi bara nyumange iba ye su yere su mo be ni soja ko fe ngani ma mi ma bara nyumange ay ma wo sara koy bi mo ko tele duo ke nyomo na bi bara nyumake ake yani ka sade no te ni fatura da yo klekele yo foni de mumla muslim ya kada ina fanga musorba fleka ke cugo mi bela jere anto fo wala nuzaki ala allah ahad ante afoka mina ko fo alay koy ala ba donga te manga nga alay hada made fana ke shere dugu koloka ni musoro bay aya chesire ala kola bela jere bo shere ya aya kanyana maya do adafe ka kanna fulo do adafe ka ka dembala ku koro ku bla ala kola adafe ni ya kele fenfeye ibn soja imana kele fenfeye ibn soja dine kola onim bela jele nunu de wole ko sadaqatu jariya wala la koni fatura kika bara bebijo na bora bara damadonina adoy jmaye aw waladun salih yad'u lahu ni mami denyu mantoy abitu wawki mami me denyu mantoy be o ka dogonde o te antande o do ala ko ere kala nam amande o do jumena nyiya ko amande o do jumena aka nyiya nyini ka do aka ke wartigi bay aka ke joro tigi bay kasoro e ka jago kuye mi ere be ka nyina ko ni fatura e mago bina jo femina o de sali est-ce que yemse ka sali tukunya e mago bina jo mina o de ka sarakati bo est-ce que yemse ka sarakati bo tukunya e maye afora doro ko no sara doro mo ni bebi ni musafen folo jumay no fe o jumay qala rabbi irji'un ni mba fo ntigi ala mbi deli afo ku kan la segisa miniti damadoni so mada kele la'alli a'malu salihan fima tarak min bara nyumanke o kele ni kono sa min bara nyumanke o miniti damadoni kono ala nye fe toy min abeke ala ne dara la kafede nyora famate ya ayyuhalladhina amanu أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت كوني على يوغرز فهمنا أيا نفقاتي على كسرلا ورم بيبولو إتاتيكوي إتاتي يري إبكا فيهم من علي نونا كاسما إتاتو يجمو يجوفاكونا وري أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت يعني سيكون أودولا كلين تاوتكمو نسايا تاتكمو أبي مفو فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون أبنا فو ألا سبالي نكرو ألا إرتار دوني مسرا كاتبو ياي nimbina nimisa fen polo mina fe sarakati boy retari doni mbe sarakati bo retari doni mbe ke manyuma mbe bara nyumanke ala ko kalite ni retari naka sharti dafara de otike fiyo ay jama fine akuna dogotoro anni bi sama ka bala dogotoro ere bisa eni ala ko kika ke tugomi abikete de koy amala kirato sallallahu alaihi wasallam sayamo to jango gata se ma weremo ama chide un to jango gata se an nyogona junmu tawmo chide unyi ngara ko ya soro ko saya bichukudi adoko ala moka kere inafo iye shedeni iyo deta ablima ka blad daga falela oblene tulu kalamana ka shen deni blawla ka toka alama ima faga ima bwala ala ko ni autade audun taka nogoni ma to tayo okoro bebe na nene odela ko saya sigara na doro iknyebna bangedew ويا جل ما يرو فلو دوي أفلانا يجمعي نيتارا بلا يرو يجمعي كبرو كنا أول ليلة في القبر واتي فلو كبرو لا دفي بيجي كبرو كنا دفو بكي دا نما نيماندو أيربي كورتو أبا فايتاني يجونا كتام بلاي نما جودو رافع أبو سمعتا نفلي أبو سمعتا كنتو أو نينا نريني سوين جوتا يا كتا nima nyumondo no tarabla kaburu kono yoromi ko kodo de bubu kodo yoromi meleke obedu ko kolo fara kana wuli kasigi kanni fiala ayre klobe mauta kana moblu be ka wuli ambe cortege kon naka boli kana sosa mangambe ka kesrala minum ba fo mbi sai no fe mbi fe adonta bota
hal ni min be kasila ka yerere aw ka kaburu dayla ka fo ka do ka ki da kere fe ka be ko da kata masite mi miso odo ika ko bi yere bolo de ni ye nyumange ibe nyuman soro ni ye jugumange jugumande be kila ala ka kisi omo ni ye nyumange mawbu ko do meleke obe kaburu fara kana obina ki wuli ki sigi obe nyininga e may joni wa masite ni jabi ki se kuma na de faka soro ikme bara nyumanke ni may ala ye ba fo ko a na soro e me bara nyumanke ba fo ko a ne may ala de nedda ntigi de alay abita o ba fo ko itnyai o ba fo ikan na bi may joni obe ala kira jayire la ni islamedo aba fo ko ni de chira mo ni de muhammad sallallahu alaihi wasallam abide bay ga bara de la ni bara nyumanke ala bi ne sabati ka fo ko ni tara kibe kuma tere me otede yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah ala de be daw sabati sayawati ane kaburu konna na masika ce ya tisaka ira sabati oti masite mim saka ira sabati foni ala nyani mo wala ti nyai mo faka sore be bara nyumanke de o famu de yere nege na nyena ala kamne na manya ala hine masay ala kamne mi e bara nyumanke ka senge ka je haramu koko manyumanke ala yene o sanga ko ala bitonyo ni kewa wali yazu billah ala titonyo ni kede ala sanu ya lero ka botonyo ni mo islamen ne be sabati ni ala kira yira lala koni e joni aba fonde muhammadiye o be soraka munkaye o be kaburu feraye nongo ya biolobla abe dapale kono yo kaba koy nema wala sanyana fin kana mine asigile ba kere jenge dono ka kere ya ni chedo abisinga kamale ni chenyumani ndoye o glane do ayre madeli ko nyogana chenyuma yere fa dabali be ba aba fa joni borami o ba fa mo ok may mane donwa ngek me seli min ke ode ne ek me sarakati nyuma minun bo ode ne ek me sinyi minun tugo ode ne ek mana barany ma fe beke ode ek me farane ka ke chenya ya wala sanne ke kono ya ki nyana je yani ke ma dunguli li kase nyana fin tamne kaburu kono ate nyana fin fiyo nimbeke joni mami yake alai anika to alai mami tugura ala kira ko sallallahu alaihi wasallam eske mami bambati yake obeni sorwa wallahi ho senteni na fiyo dipo ni mebo otaka jugude otabin daraki de bin daraki limin don ka tufa melege ba fo sama aboila nin nogale farsugo nogale ala ko kiki labe fana itindi to le fle jahannama na abina do kaburu kono yoromi o babla kaburu kono ko kodo abito kulela nuye ukodo wati min meleke obina saura min ba jatigi atiga ali sabati obanya ninga ke may joni abeto aba nere ta don ukumba fota karamo ke do ya fota net meni shehu ne ko oba fa ko la dare etena do fi baraka bani obe marto da ko foka ta black du ko lo blana jogoro kakra ka sama ka poti kuni ka fa ye kika nabi may joni no muhammad ba neta don na were a fo chugo min doranga kete oba gosi tukuni ma tise ka ma suruna do ala fe ni ma bara nyuma kede yoro ni yere negade ba mbule do be abulo kon nyekoro ko o kelo ka tasira u glang ka blay ani nana nga tasira la ayiti do jahannama ni nana nga tasira la ikunate goya wallahi anye hineto ko do e kaburu do la hala mamme men kale mba fo ngum madala ni be ke nya yoro la ni malite abado yimanye muri kala no muri nambarato dine nyanaw dine ferelaw dine buru jalaw ma minum bika kunfiun trompe ku sama katanu e tasmana ubane do ka dine nyafuye o tale do sigi kaburu do kono abado bika mufo o moru fana be dugu kono sita yin ngal ke o be kaburu do no be yala bani ke rola nu ye setigi min kam ma fatule yo be na usigi kaburu kere ko ba fo kulu na talqinu damu talqinu yejmay yin ngali minu nimela kebno kala kulu bo jabe ay sanfe nyani ye nyaari la kaburu do de la halama men Allahu akbar alaka hina jamana ina koy kulu bo jabe ay kaburu do sanfe no shu so mo wiye parce chama be utuka dina do islamia ka do atuka da ba vraiment levier ka bani kera kan koy karamu tara do ka kaburu ka aka sore ka levier be selde ni ka levier te sele a chogoroba ala ba tindi kabu fena janama kono
ka yelema cogolula ne yere ɲɛ dara ka wallahi fa bɛ wulila ko ka taa talqinu kɛ k'olu bɛ ni ɲininkali ninnu jaabi a ye yɔrɔ yɛrɛ nɛgɛ bi a kosɛbɛ dɛ an ye ɲɔgɔn nɛgɛ kosɛbɛ dɛ wa ni moriw de bɛ u bɛ yaala dugu kɔnɔ ni da magar'u la fana a bɛ fɔ ko kɛlɛ tɛ wa olu de bɛ ka tɔrɔmpeli kɛ jamana in diinɛ ka ɲagami foyi tɛ ni mori kalakalaw tɛ a dajaji la dajalu kalontigɛla fa n'a baw minnu tɛ sira ala ɲɛ silamɛya farikolo b'u la nka ibilisa motɛri de b'u disi kɔnɔ olu de ka ca an ka dugu in kɔnɔ bi a y'aw janto la dɛ maa si kana yɛrɛ nɛgɛ kuma mɛn maa si kana to maa si k'i nɛgɛ tugu diinɛ tiɲɛ kɔ e kelen de bɛna da kaburu kɔnɔ koyi i muso tɛ sɔn ka taa i nɔfɛ i den tɛ sɔn ka taa i nɔfɛ i bɛ min ka taa sira la n'i sara wallahi o tɛ sɔn ka taa da i nɔfɛ o don de e bɛna dɔn k'a fɔ ko ala ye jɔn ye o don de sata'arifu qadra man asayt wa satabki daman ala qubhi ma janayt o don de e bɛna fɛn valeur dɔ ye fɛn min sɔsɔ o don de e bɛna joli bɔ i ɲɛ na ɲɛji tɛ bilen dɛ ala mago tɛ ɲɛji la tuguni joli de bɛna bɔ i ɲɛ na e m'a mɛn ko maa dɔw bɛ baara caman ba kɛ baaraw caman nka baara in ma kɛ ni ikhlasu ye baara in ma kɛ ni alakira ka sunna ye a bɛɛ kɛra fiɲɛ ye nin fɛn yan fɛ nin sahara yan fɛ n yɛrɛ ye n jateminɛ yan fɛ n sogora nin na yan fɛ an k'a kɛ tan an ka seku de ye nin fɔ an ka karamɔgɔ de ye nin fɔ wa awa hali sini hali ni tiɲɛ tɛ an b'o kɛ an bɛɛ k'an ta kɛ an bɛɛ ka taa ala fɛ yen o tigilama de bɛna taa kasi daminɛ kiyama don ala bɛ mun fɔ ka kuma na يوم يرون الملائكة كدوم يكون ملكة ونينا علي على تدم ملكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ودون نسوجة كريمنالية ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا كنت غربين كم يبارة كامك musoroba jugu ya kunye bara caman kɛ kamalen jugu ya kunye bara caman kɛ nka baara in ma kɛ ala kira ta kɛcogo la ala ko k'ale ye mun kɛ k'a ye baara in kɛ bugurijɛ ye funufunu taara n'a ye a ma ban dɛ ashabul jannati yawmaidin khayrun mustaqarran wa ahsanu maqila maa minnu bɛ don alijinɛ kɔnɔ dɛ olu de jigin yɔrɔ ka ɲi olu de bisimila yɔrɔ ka ɲi kafiri bɛna taa kule jumɛn kɛ an bɛ ka kangari da ye k'a waajuya n'i ko a ma ko nin tɛ bɛn silamɛya la dɛ bi tawhidu ko kuma bɛ se ka fɔ maliyɛn ye i b'a sɔrɔ an sigilen don yan sa lahala sɛbɛn bɛ dɔw cɛkisɛ la lahala sɛbɛn bɛ dɔw bolo yan na min nɔrɔ bɛ sɔrɔ dɔw tɛgɛ la yan a bɛ dɔw ɲɛkɔrɔ ko so de b'u garisɛgɛ foni a bɛ dɔw ɲɛkɔrɔ ko so de bɛ se k'u kɔlɔsi a bɛ dɔw ɲɛkɔrɔ ko olu ka kilisiw de b'u kɔlɔsi a bɛ dɔw ɲɛkɔrɔ ko ala yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ ko fɛn bɛɛ bɛ yen kɛdi yɛrɛ de bɛ wuli k'o ɲɛɲini o tigilamaw bɛna taa ka taa nimisa mun na a bɛna fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔ a lamɛnba ka sɔrɔ a waajura koyi n'i ko a ma ko karisa nin tɛ bɛɛ dɛ aw ye wahabiyaw de ye sa karisa nin tɛ bɛɛ dɛ aw ye intégrisiw de ye sa n'i ye diinɛ tiɲɛ fɔ aw ye salafiw de ye sa yɔrɔ u ye tɔgɔ kɔni bɛɛ da silamɛ ɲuman na tɔgɔ bɛɛ dara k'i sabute ka kuma bɛɛ f'i ma diinɛ gɛlɛyara aw de bɛ diinɛ gɛlɛya a tɔ nana kɛ jamana in kɔnɔ yan parce que u b'a dɔn mali ye kabako jamana ye hali ni fali ye bazɛn dɔ ka n'a sigi k'ale ye maa ɲuman ye maaw bɛ taa dugawu ɲini a fɛ a tɔ nana kɛ i b'a mɛn telew de la an ka silamɛya kɔrɔlen mazabu maliki an ka jamana silamɛya kɔrɔ e ka jamana silamɛya kuma kira dɔ de la ka bɔ mali la de tari silamɛya ye programme de ye n'a b'a mise à jour kɛ san o san ala ka diinɛ ye kelen de n'a y'i diya sɔn n'a y'i diya to yen wallahi ala t'i karaba nka tiɲɛ fana tɛ se ka fɔ da la la hawla wala quwwata illa billah nin ye kabako ye dɛ a tigilama bɛna taa nimisa a bɛna fɛn fɔlɔ jumɛn fɔ suratul furqan na lamɛn ala b'a fɔ wa yawma ya'addu az-zalimu ala yadayhi a ko don min ko tɔɲɔlikɛla bɛna a yɛrɛ tɛgɛ ki fo k'a kolo mɔɲɔkɔ a taalen kaburu kɔnɔ yaqulu ya laytani a ko ne ta bɔnɛ danga bɛ ne ko ja ne ta bɔnɛ ne yɛrɛ faga ja يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا هل نكون سيدا على كرا سيدا نونا صلى الله عليه وسلم كسر فورا يدنيا كنا يا أكو يا وجوان دومه يا ويلتا نتبونه
laitani lam attakhidh fulanan khalila hanne ko ngana karsa kenteri laqad adallani ani zikri ba'da idh ja'ani ayum flika bo ala ka kosmani mo tuma minna ala kiranna nakana ala fonya kala kam ne katani sira wereka ode make ambule yabi kam mawbo misri kono katu blood dongela ko to zikri ni ko kibo fo doko ko abika jamana sherifu dogo ya hey ta doni manya mimbila ta doni amma sherifu dogo ya de nga sherifu dongela on maso ye fuka nyewuli sherifu porodi muna on te so ye fuka nyewuli sherifu mini muso be melege nyona ete sherifu ye na soro ko sherifu ya gwanza de bato bido aljinana ima tugala kirako okuma ne bawo nyinga Abu Lahab ye jone jondo slamau sherifu tewa ala kira fatewa abina ketea nga dungodo anti klega kala ya suratul masadila tabbat yada abi lahabin o te sherifu don ni toya muyo neni ngaka jashile ya nodo oni sherifu mimi kle ala kasira ka bi neni fo hera bi siya bikle abi siya bikle ala ka dine kelende iyakum wa talawun fa inna din Allah wahid anga klorta dabla ala ka dine ye kelendo ronde ko jamana insera yoro mimbi nyatigu obi mwalo ka tinya defense talela nga kalontikala ubu ka kalo defense ta kle gwandere dire pambara halute bo chokola halute sira fefe kadu dayo ba fo telela uko tele ula ya rajola ya koni mami ko ala kelembe gundo do kikata fa ala ka kalotike o fora ya o ma foya silame o mame wa o fora ya do ko nulu karamo madu aljina na kala kira rete do o ma fo jamana ina ya wa ni be foraya amba Aisha tikle kan neni wa ko jene akela doa Abubakar tikle kan neni wa Umar tikle kan neni wa Usman tikle kan neni wa ni mbela jere tikle kan bale ube kuma fo kuma minu wallahi alika sega ka idala achemai ni be foraya ulute sira uka kalon folila utesira uka nambara kuma folila wala saka dine tnye ka hada madinya tnye mo golo ngana unde nana amito musala anina ambe tinya ka amkla ka to musala ni na dore ma malik kalabanci chaya nanga musala ni tete musala ye nyana maya ko do de be kaw ni nyonte e usazi sigle flesa ne na do to sokono am fla be se ka do ne kan jo e ka do folo o musala sharia bo fe anga nyom bunya amina dumnike e pere ki tege ko folo udi nyom bunya sharia bo fe nga dine na musala hati o te de ala kira sallallahu alaihi wasallam ay sambina ni de ke maga abuka magan kaw anu be ka barake nyofe aya me ko doya neni folo sambi nani kono yo me be atanu fu muso ko metu yere damo konfuru atu laji abiteme mo ya dala ko al amin ko la dirmi ni be la diri ni du ko ga nindo nga sambi nani na dafa wati mi ala ya ci kwa ka ke ci denye kaka tafu ye ko la ilaha illallah ko ala kelen bato ku yoro jena bato fe kalo ka to ala kelen ko o yoro kelen be we mon faye qalu hada sihrun mubin ko ni nde korote ko ale de ben mulo ko ye ka kuma inde somade inye be la de to nyini de waya do kelebe mi no fe dro de dinet nyai no de nya ko kelela ani mati kelela ko amte yi kala ki ka jama ka chakoi ayi ka jama yan wasra foi tola ka daraja yan wasra foi tola jama be ibilisa bulati bulo daraja be ibilisa latila nga ibi kala jmene no fe ni mama ki be dinet nye jama nan kono ya wallahi ambe jabe parce que nami jabe ala bani nga mama ki be dinet nye ibi jabe jako ya kaba ko laje ban nunu busiki ko dafa ni cide ban nununa ko dafa sahaba ban nununa ko dafa mu'min muso ban nununa ngaya ali tariqatiyu ma tisaka dafa sheikhu dola ko dafa wala niyo ko bi dafa rafito obseka ke itisaka sheikhu nenia otisaka ke ama fika sheikhu yere nene koy ngami be au tisaka kulun nene e masaki ka duko na re problem zere samba kele mbeni mami ni nyonche e bita foko e kafiri chuko de qur'ane klala ka foko de islam o ka islamai obseka la kali chuko de dade mi ko ka tugudi wa ayatu anga tubi kasiga Allah subhanahu wa ta'ala mo ambela jelebi na nyininga wati surumani ndoro so ni ndoro nen awu abina foka ambela jele tara innakum fi darin laysat lil baqa ambe so mi ngono dume yorote
وإن تراخى الأمر وامتد المدى شيما نجنك بريد جوجو جوجو دور أبنا باند دودو أبنا في مكوبا باتو ودنيا كانوا يدبك ما جاما ملاسا دنيا مين ني على يا سبوتة قرآن فا بلا جلي كادم من قرآن دم نفا لبا ني على دنيا توقف فترة يا با سبوتة وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وللآخرة خير لك من الأولى والآخرة خير وأبقى إيه فوفا إنما الدنيا إبا آية بعدي على بك الدنيا سبوتة الدنيا فلما دبانا بي أو فلما دبانا بي كله كله بيبي في أتوقع دكافو كله كله بيبي في فاتو يربي كه إبا إسلامي يرسل بيابي مفو كود دواو كنيه نك الدرجة تيجي لا حول ولا قوة إلا بالله ما لو كو ترولا كونغا إسلامي يربي ندواو يرني نيجودي دواو كنيه نعا جماعة سرو دواو كنيه نعا توغو سرو إسلامي بمفو توغي إسلامي بمفو درجة إسلامي بمفو جماعي na soro jama de kun kadi alaye na yanda gasno ambe be wuli kasoro an islam lama shite ala soso ngala ya anto an yere mode kasira flayira anna ni ye nyumaye ni ye jugmaye ni ye nyumanta ibeta nema na ni ye jugmanta ibeta bonena kakla ka maubla fana ka nganyo hakli jingi ala kira manton tamashe hakli jingi de ubu wajuli de ke wa yaw janto jinya de bika ma chama malasa ala kira sallallahu alaihi wasallam wati tara ka kunche nu uluye ala kira sallallahu alaihi wasallam anana teme dodo sugula anana saga deni do dale soro atolledo ase karledo kaba ko kuma lamede yoro ni kira to fore boda ambe kira somo de fe kira me kalo sabake dagati siga kaso ebe ka moko gloki ba poshi farawari no fe be ala kira fe aw ka kira ko yen kaba ko ide eni musobo ka umelege nyona be kira kanuye ne kaba ko ide ala kira nana se saga deni dale mo ase karledo atolledo ani sahaba jama kulu be nyofe ala kira munge ay saga deni ta hali mati fe kitege magala aya korta ako joni beninsa joni benife sahaba wi nyon laje ka nyon laje ni ala kira kuma ni fo uba fa tigi mo okuma eske e kungolo dafaledo me ko mubado ala kira te ko ke gwansa ako ko joni beni saga deni sa joni beni saga deni fe sahaba wi maluya bu yere nyana uko ala kira mo sallallahu alaihi wasallam ala ka chide an shite ni fe enye talawa asaledo enye talawa atoliledo hanna nyene mado niya ni au na unta fe jangwa asaledo akulo tigeledo asetigeledo atoliledo fala unta fe de ala kira ikanto sallallahu alaihi wasallam kaba ko kuma lame ako walladhi nafsi biyadihi ni muhammadu bin kalim masala nimbe masamin bolo la dunya ahwanu ala allah min hada alaykum dunya jashiledo ala yoro kateme ina fo sakateni jashiledo au yoro togomi anga la jebal amma tabiya la jabi bebe giringirina fa done do bela anga joro nyini fonga ke famaye fonga ke ministry fonga ke mairie fonga ke député atona na ke nyini na do dumaina hali almamiu ulube tele ci nyona ala kira joro no fe ni ye mo ka bari tam misiri kon nan almamia no fe depo yore ta do kati ala kamo la hawla wala quwwata illa billah ayatu anga tubi anga sega alamo nan tubira wallahi ala ba mo goto nan tubira ka to siranka saya kana kan soraka wodi amma kuna jayi be ko duwo ki yere temi na le kausani beya dala gese de kunya ba fa allahumma ya musabbit alqulub sabbit qalbi ala dinik entigi ala emin be duskun sabati mi delin duskun sabati le to islamiyaka fukata senga sayamo ni ala kira dala gese sallallahu alaihi wasallam ya be do kam am kala ka baboy ko fi yarabe karamo do nege aw ni ala kadi koy astaghfirullah fo to nyuma o karamo barka bane rabi sigi ka yelawla ga karamo be ala kira tabo ayo janto de dugu in kona ya wanya kamina kosobe almami ukera turabu dalawe ukera koloni fillawe na yesa fo sele misri dola ando na yesa fo sele anna na retarla ambeka sele anna nasru yara kanda madoke salamu blala yaram doro almami e mikorom ne ke jenge ako salamu alaikum wa rahmatullah ko salame o nyinan sayen sangelani musa ka sandu asaraka yi misible mai ngo jamu yara masafu yara sele folo na segi ka safo ka de jako ya إذا كان رب البيت بالطبل ضاربا
fashimatu ahlul bayti kullahum raqsu eni dutigi kera jeme fola dude no do ngabe ma kaba goya bo mo wal mami do de buka keta sisa e ko nyina sai sangelani sa eske mo bi so ma fi daire la islamo nyina sai sangelani ne fa ga sando e bi so mo fa e kala jibi nya do Musa de la kakla ko saraka emission lalo ma do bito saraka takana dale mo ale bu do ngolenge abika naji ke e ko ne mo ko sara e ma dugo imbe gara so mo we woni de fambe la jele wa utado ko saraka ire ko remi islam mo be kalande la wallahi mo be kalande la ne fende wala ibay mun kadu ye wajulla karamo ite faida do dia al no welete karamo ni ko afara ko biye domba de wa e ka nyin ngata kebina mun ge domba ina do rete da bina daga bade siki faida folo ita tawhidu de faida folo de ka ala do inna lakum min kam o de ka ala bato imane gata biro la koy ika to bugan foy ani ka parli e ki yara laje kan yaban wa fi anfusikum afala tubsirun ko hada made ka yere kun laje ko yala ante miro hada made ka yere caractère jodoro ka laje e joni ikme min kunu hal ta'ala al insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura sanke min temena on fembe flekene nga yang be mi sanke min amiga mi nan sara obe do bala batoli lawa amega boto mi ngabi fenya alaiwa nan sara sangolo be chumwa nan sara ere te ala nsumo be badumni na wa usite badumni na ne masa sira nyuma ga ide mo sara o de ala ko keki yere kun laje sahada made ma gharraka bi rabbikal karim mun la bi yere malasa kinyedo ala korta lena yere laje dantu ko laje dro e kalo joli ke ba kono barala hada made be kalo joli ke kalo kono to munay ma sebe siri munay ma morge segere munay ma nashi muye munay ma nami noro siri joni kumeka finya dimo Allah joni kumeka jidimo Allah joni kumeka dumni dimo Allah hanni fe min nege kerala ibaya dalen ba kono barala de aba seke ka bakori fe nege ka duala doro ala bo nege jigi bala babu wuli katanyine fe ndo ka kedoro no madaye da chogo wal mababi ka dunglu lame wal mabuka kodo ke o mandi alaye muso chama da jate mine de debi singa denga senke ka babuga kerela ibe muso lalo modo kam ye ayalla maga koy aleta do ka alla magara ko mier labi ka fiede ki kana ala soso ale be ala bonya do kalo kono do fundeni mi faga jon mi sega fendo la sogo woni do kono ya kalo kono do jon mi sego ke ni alate kalo kono do babi logo ma kwale nkunu logo ma mi nyechi ami kunchi aka keto abita nyege na imoto nyege na abi jimi faga o kalo kono tombe dafa domi ala ilaydu de taye ke botof lede ibene kelem batowa ako ala ne be sega femere bato ne tea ala ko wambe jendi mo sisa ka bo na bora sisa abe na yoro mi doro anoro ko le bata ka nettoyer ka gere bala ba soro nono ma delika ko yoro ina ni fe ko nono kerala e ka ponti ta ki shin kere sogota ngala je ni nono bargonde do di nono be bo abe deble manita ka gere sina yoromi debi singi dabara gela ka sama joni afa ka be sama duma tay ko la folo Allah ama sigi gere na folo ama tuwa bukan kala folo amata university la folo joni afa ala no koro bayra ka kle dama gabi se fla yala nyongo ya jo anga wuli ka ko nyanyi ni ko ji kuna ngolote ko barka bane ibina doka fo ala joni aya jija anga tobe kasika Allah subhanahu wa ta'ala mo nimbe ka nena ubela jele kono ala isa ya kabako mauke saya kabako maukera anga musorobay anya fawye anya mangutu minu meaka waya soro neta do mina sigiya ala nena deunje ay nyon soro umrawla ay nyon soro hijiwla waya soro nta do ka foko mina sigini yoroina anya fami yula o dine ko de nimi janto mata nunina o fiya jugu babana odela doy dotano ala kiranya na katanu ala kira kwa tude ya kankari parce que be matanu kata se yoro dola abe ayrete songa ate so hali tiga jenne na tuguni dela ni ya tanu ake doni ika duwo kai ala ka sabati musoro bay ambe duwo kai ala ka hinana ala ka yafamo ala ka dayrosuma ay sadaqatu jariya o chamanke misri jow kala yoro jow ka deun labe o mi nyona projeté dutigi wa ya hakli to la de wallahi chaman be ko la ni deun tari shudo de po shu binu sigi temina anyata la janaza ke ro bebe ka yela maka ke nyana je ke ro de abebe ka ke gere ni barodi kulongew e ko ni mo sara sara ita bana e be kulela ko ala ti ka duwo ke e adege duwo la de e ma dege duwo la
o ayaw dewun dege ala ko la wala sani saray ko tonobo ala foni serede ala te mashi ka nyumatnye angan jija anga tugu bara nyumon ko angan chesire ala ka yafa ne na obela jelemo ala ka anjunu mu yafa ala ka an labawnya an balmake do fatura nan sigirani keneka fa nga duwo kuye ami duwo ko islamé shu bela jele febe fatura tauhiduka ani ala kira ka sunna ka ami duwo ka bela jele no tan bale anga do to ko kerengere ka fo adoy men yaqubu baga yogo qur'an dona bakundo aka fatuli ala ya ke kaba ko bayde nini fatuli nation kera jamana ko no mawka ngasirande ayre sella shudoka lazara ja shubi ka seli shuka est-ce akuma doka be sawa o alaikum do ngane ne du o nyogon tise kan soro wa asella shuka lazara ja yere be shude asune kundo ay fitri sali surtigale ka darsu di mawmo ka bina safo seli ala ko ke ka farda bano ka farda damu e fitri li ala ya nimine qur'an dona bakundo o kle dama doni an yere balmake ibrahim jallo ma do te botelela o te siga rajola o donente kana ayatan fil hifz wal itqan ibrahim jallo o ballaka fatu sisa o yam fana balmake ale fatura asudu na kala bankoro ni ko ngamo kabe saye wallahi atado ka konye kamil ba muhammad kamil ba qur'an dona bakundo amata telo ni fewna mbeka ni femi fi ni mbeku ye kaba ko ma de jamana ngona ya ngannun donente koy jamana be majmen do ngacha dongli dalaw bolontanaw ma preparaw enyete hadama de club e kele do fato isa surtout ka application do be ko tiktok onana tobe do ala yo mo hakli betnya ala ka fa mu nyanda mo ala ka labawni ala ka yafane na obela jelemo anyi kuma mino foni benzema mbala we ala ka benzema ni filimi mbala o yango doni do ya ni setane ka bara ayato ambe kan yere nyininga suina nan datodo est ce que dugubi je kan to yiwa sallallahu ala muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين شاعر دوي كنتكو أكون نعلل بالدواء إذا مرضنا نعلل بالدواء إذا مرضنا فهل من الموت دواء فهل من الموت دواء akoni on banana on balla je ka solution nyini banaina nigme ni fray bebita frani wa nakhtaru at-tabiba fahal tabibun yu'akhiru ma qaddamahu al-qada'u ako ambi docteuru nyini docteur min bi frakenike min bina banabato in furake ako yala docteur be min bi seka alaka latiga min nana min bi seka wuli ka boy o docteur be wa ako wama anfasuna illa hisabu ako anga ni munum be anna foite jateli ko u jateli lendo nu wati sara drum abana lamo saya wasara wajibi darsu min dira amma bi be kan kata I hakri jakaw be kan kata shi be kan kambe saya mina se ema domina abini soro la halaya jimende saya mina soro ema domina abina isoro jugodi saya ko fala bina ke ema jugodi wallahi alaka junman do be ako shay'ani qata'a anni ladhatu dunya ako fen flabe o fen flai uye nye damu o yo tiga kabonela uye nenyi na kabo nye damu ko afen folo ako dhikrul maut saya ni hakli jigina na motma nye kanu bebi bone yoro wambe kanka ketan ko ibe ka etage ba min kono ibe ka fini nyumam minna ibe ka la hala ya nyumam min kono alaje ni sayadna ema yala bina foko ngi toy followa atoro fode wode la ko nale hakli jigina sayala drum nya damu bebi bo aleku abo tugala flana mimbi nya damu bo alela wejme
الوقوف بين يدي رب العالمين alibna jo domi Allah subhanahu wa ta'ala nyeko min ye fem bele jelen tigi ka foko ninde alay ibna jo anyeko abini nyiniga abini pese ko nale hakli jigna ola fembe ne gabi bo da Musa ya wadala alakra ko sallallahu alaihi wasallam akthiru dhikra hadimil laddat ay kosmalike kacaya ayo hakli jigi kacaya sayala sayate fenfitne saya kakuna saya kagede saya alakra sallallahu alaihi wasallam manamina ni saya nana uyejide gare ala abi fini do ala ka jibo ala ka dada yaraka saya sakara anga don ka foko fembabi kam makono de no yesayay wa mate min bi kishka bo ama wote be bandene nga min be saya kofe o fana ka jugude kadam ne qabrula fo katabla lahara no ye tasmay kagele mashimana nyen kono ka foko yibito kono ma o manana dondola nin sigin fleni abina kitogola ambe ala deli ala kala man ko man no ya ambele jeli ambe ala deli ala kam balo islamaya ga karmo ke boraka min fo saya ko fe min kan kateme fen be kan wode ikam woto iko min ba hakli foite anya fo wala ndate meni min bi shuna fa doni bagaw ka kumala kateme duwauka keren ya boloma den ka duwauka ate ni taraka denyi man to abi duwauki ngani taraka denji butodu an karmo ka alaka hina ala karmo jakti demba wage misri do wa yan karmo fanado ayafa ka kuma kan dola ku tara centa dola do fatura utara centla adun nyonche atara ka dumunun to kacha atara ka nafolo min to akacha den kelen wo kelen ye dumin soro akacha ni sabai we dumunun jora mate teruma mate wari muguma nga teran sabade torat utse katla dewni nyonche ulu yu kanto demma aw faminye ni mbara mbeke awye ay ninjo misri ka ke sadakati ya aw fay kuye nyon laje ko ayanga teran pla ni nyonche de nam fam mo kumbe misri la kumbajo nam fam mo kumbe misri la akumbajo yanna kafatu ko fo kelemba faye imayewa ko ale ko mamaye ko nan famu wakumbe misri la kumbajo ode nyona ni taraka toyko ala kiradum hadisa do be hal na yasro doni bago do ko amankane nga doyo akane ya albani ya kane ya fana ala kirako sallallahu alayhi wa sallam tu'radu a'malakum ala aqaribakum wa ashairakum ko aw kabaru ala buyira aw balma munun fatura aw bi bara munun ko no kera bara nyumanye abi yira ibalma munun na munun fatura o bi sonja nga no kera bara juguye o ba fo ala ikanu non kanda ina fo yankanda tugami lama wangan janto angan haklito sayala de angan janto anga waju ni mo were ne siglen fle yoromena ni ne ko ne bina kuma muso korban kan ne rata do ne bi min fo ne bi min don ala o bi wasake o bi nene ala aw ya rabbi min don ala o bi wasake an kelen wo kelen min fle ni ya an be bi fendo do muso korban wode la net na fo be bi min don ala o bi wasake be ka iyara laje iki yara blan o ka kima wajiye ine ala ni non ambe ala deli ala kala ban ko man no ya ambe deli ambe ala deli muso korban ala ka hine ala ambe ala deli ala ka ya fake ama ay bara nyuma munun ke ambe ala deli u baraji ni o nema ala ko jiga kan kaburu kono ala ko ke ka kaburu fere ala ka kaburu ke akar rawda min riyad al janna ambe ala deli atara ka dimmunun to ayu kafo ku kanu do nyona ku bla nyonfe o ka do da kelen fe o ka boda kelen fe
uku janto ola uku haklito ola ala kan nu sabati okan muso korba yu blasra min kan ala ku to okan noye ala kasraye ala kira kasra sallallahu alaihi wasallam balmau sinji ki janto ola muso korba ye ode yira ola ambe ala deli sinji tugu ka to okan fo kata muso korba in kumbe nyoya jannatul firdawsila nenu ulu belejela ala ko noya anyi ambe ala deli ala kan nu sabati islamaya kan ala kana annu fitne muso korba in ko silama munun fatura ambe ala deli ala ka hine ula munun fatura ala kalabanciya kan ala ka yafake uma ala ko kaburu noro am munun be uko ambe ala deli ala kalaban ko nyuman noya anye ambe ala deli ala ka weleli bina se amma domina o ka soro ambe fenkan fem min bato ala bijen amma ya rabbal alamin donc wala hakilla karmo nyin gali bi sekake ayo khalas donc ko kore sisa mina duwa uke kala deli ala kalaban ko nyuman noya ambele jeliñi fem min fora waji yang kenen kan ala kan be na fanay karmo min nyafo amunu nyalla me ala ka ke baraji ambele jeliñi ambe ala deli ala kan be na fanay ala kan be na fanay ka barake nay ka waju katashi ala ko no ya ambele jeliñi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika muhammad alhamdulillah rabbil alamin okay alhamdulillah ala kan be sababa mo ñiningali do kerana ante ñiningali jabili kelaye na yanda de fendo fana kaka wuli am siranga na junu musoro ñiningali minu fana yake akuye mauka famia sorala ode ko ni mauka mo fatura ibame kle saba saraka bo kle wolonvla saraka bo kle binani saraka bo sanyelama saraka bo ko yale ube choko di islamiyala amba fo awye anda chamancela ajele pambara o fenye femin islamiya ma mawshuka ke aka fendo bidado ala kiraka barate sallallahu alaihi wasallam saraka boli don tala obeyde foka tase do moyni ala bina nyon kuma nyonya domi ikanga sarakati bo wati belajele sanyelama kote kle saba kote kle wolonvla kote o ka wati do kerengere ka mawule ko ina nga sarakati bo ayote dine bara doye ode la ba jetem ne ndama garala kuma kono ngo moru chamande nana nini fennu ni ye jamana nunu kono ya ibaye aka ketu kuma te mixra do nu tara bamba to mi ni sefo itai ni tara meta ko ata so mo ko ibu kame kle saba kle wolonvla kle binani amna bebo sisa pazo ba do hal nu tara ko segi kana na fatala angani wati do ba fo ko ambe na kle saba saraka bobe ni ndoy were bebu labe ka na so ngoni sirawdo dine barate ala ka famu ñu mandamo ice siri ka duwo ki ka suye wati belajele ika sarakati boy wati belajele o mago te publicité la o mago te communiquer la o be fo ka ta se do mo do me ni ala rabina ñon ko be ñoya ala ka famu ñu mandamo sallallahu ala muhammad allahu alam alhamdulillah amina ñiningali min jaabi inchallah an ganji yaw kaka laban suuna inchallah ko la ilaha illallah min be fo suno fe walma ka hake do fo ko ka fo la ilaha illallah ambo de fi ñana ala kira ka sunnate sallallahu alaihi wasallam min dane do sunna do aka bla sunya kata sunna do ika bla su ko kata ikata ladamuna afora kaburu la chugo mi kana ala kira ya ke chugo mina ikana ka kete ni su kundona ala kira kumini jwa kunya fafe macama teni jate mine biere ubito mangan chama una ibai hali ko kanga ke shula chuko mutakete shuma na do akumuna jwa kunya fafe
abe wati kunguruni ke ina fo bagan be kantige abe serekeli minge o tan kono nana aba fo mogoye ay duwa ko balma ke ay duwa ko balma musoy si sabe ga nyinga ay duwa ko ala ka sabati o de donné do o de sunnaye kata ka dongli da do ka fo la ilaha illallah mawka fo nofe aka kanja na ka to ka sama kata o te ala kira ka sunnay dalluta la o ye mawka ko karabale ya la ilaha illallah kuma barka mabadu la ilaha illallah a valeur ti se ka fo ka sa dana nganene aw est ce que la ilaha illallah jingina woni kan ajingina joni ga muhammad sallallahu alaihi wasallam o make o ba yira ka fo ko dalluta la o kun yode ala kan duskun fere ni kuma fora nga se ka famo parce que mawbe ka ko do ke ya bi klela ko ko chande ibaye do rebta nere ni do nyon soro kaburu dona nyere kam soro baka fatulila alenna na abikasila ako la ilaha illallah wa kana ni fo ako ngambo adala se do ta famo ete na se ka ala do kateme ala kiraka ete la ilaha illallah valeur do kateme ala kiraka e kata mangake ay kul wallahu kalata shetani kele ay sali blanyefe aya donta aya bota duni ni foi ila memi dalu tala mesi mogo ki kana kul wala kala gaswa akala foki ngoni pere nga ka fo bita kala kaburu dona jakuya e mawku dade o ka e ka kala kana fo kebe nyigi mana fara mami makala kasoro nyigi nganga ke rede la hawla wala quwwata illa billah ala ka famu mandamo dalu teni ko nununna ala kiraye ko ke chogo mi ayato ke chogo la ete hina suina kateme alaka ita do kateme alaka wa dine koro de ni nyamaria mindiri mo ki seda o dayoro la kana fo kibe kuma chaman kala mo do be ko chaman ke o bina na fenye femi na chemai o bina ni fenye rebi to nyuman kala bita ka tabla juguma kono se dine ti so masirimo ka fo mbe ni keta nefe ni yoro ni chekai nini manye atatnye ayi o te dine kuma na de dine kuma ala ko ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ala kira dunya bali ako la taj'alu manazilakum kal qubur la yuqra fiha alquran ko kana ka du kon no kayna fo kaburu do ko muna ako ko qur'ane te kala du kono kaburu do lamba de do ibe mo famuni kuma ina bamanangana o ba yira kaburu do te qur'ane kala yoroy ko anga qur'ane kala anga sukudi ala ka famuni manda mo wa sallallahu ala muhammad alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin silama wa amela tala dele ala ka famele nyumandamo sananga do ke ala kira sallallahu alaihi wasallam ayabi doyi ayo kasi asirananye faya ala kali aka sahabawi ako sahaba makoni mami yesi soro aula abi bulu faramiseni chaman bade ye silamaina ako me abula dinimi ode ale katagasira uka minenu ka tagajuye akana klaula ale be kataka sira minto ubolo noy ala kelbanchai noy ale femi yira aula don islameo ay dine aya ngalike adoni bagawla sana ka fenke dalu tawbolo minna ni abina kungo soro ala lahara chie obekene ka koy hakika hakiliman be bodo ambe Allah tala dilala kan sabati ambe Allah tala dilala kan sabati ala kan sabati chenka ala kira sallallahu alaihi wasallam akasira jeli afatura kan to siraminka ya rabbi Allah alhamdulillah rabbil alamin اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه بعزتك وجودك وكرمك يا اكرم الكرمين اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اكرم نزلهم واسع مدخلهم اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنة اللهم لا تجعل قبورهم حفر من حفر النيران
بعزتك وجودك وكرمك يا الله. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا سرنا إلى ما ساروا إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.